Aken nih. Oh. Apa maksudné? Bojog né. Hah? Krama apa cara bojog? Oh, apa nuwus bangké matilar marikanang panggung. Paling kita ngalih semua. Mau nu né. Ya. Oh, nah, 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 kiriang, kiriang, merdoh, kiriang, kiriang, merdoh, kiriang. Oké, Nang, oké, Nang, oké, Nang. Jak pokokné saya ke, Nang, yén kéné, Nang, aduh. Tumbén sing ujan, Nang, tumbén, Nang. Yén. Ya pada sairing sira. Duh, telah nasi kotak jani. Oké. Luar biasa, tepuk tangan dumun untuk penabuh titiang niki. Akhirné polih malih ngaturang ayah tiap tahun mriki. Suksma ring sekaa gong, sanggar Ten Tenda. Tung Ten Tenda né to. Cara peserta vaksin to. Nggih, nak niki jujur tiang uga niki maan liwat niki paling kena ten niki masih. Akhirnya mangkin maan ngayah mriki bén astungkara pang tetep eksis seni budaya duéné riki pamekas ring Payangan luar biasa. Penyanggra top pecalang uling ditu. Tolong Thomas, tolong Thomas. Terus, terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak. Ada parkir dan wénten tugas parkir. Yén budiki ngayah pet kayang senggol metutuk. Karena mulu dagang itulah. Karena yang ngomongang gumi Payangan, ngomongang gumi Parahyangan, pusat para déwa di masa lalu. Anggala Ida Betara kocap koné Balé Agungé 1 kilo lantang, ked di Karang Suwung. Oh. Uling di Tanggun Pura pusehé kanti di Karang Suwung, kéto koné Balé Agungé panjang seluruh jagat Bali, koné para pemangku, para betara, tedun mriki, inilah sebagai tonggak sejarah kenapa kita harus bangga menjadi warga Payangan. Mana bes joh koné badan panglingsiré uli seluruh Bali. Akhirné né nyemak laitné, né nyemak sendiné besik, né nyemak kéto. Onyo majemak nung masisa jatuh bedik. To sungsung jani pang iraga dadi generasi tetap ingat dengan sejarah yang ada di Payangan yang harus kita pegang teguh. Nak kéweh to. Luhuré pidan dueg-dueg san to. Kéngkén carané ngejang kedis pang nyeplek di kori gitu to. Simbol bébék goréng apa bébék garing to. Wih. Mula diki nak mula hébat. Asri Padang. Yén pidan mara ya. 5 tahun lalu Kuala Lumpur. Jani jeg Padang asli cara Sumatera Barat, makanya titiang. Wéh! Ngang ngebut bae. Biah. Wah, iya, pokoknya jeg kalah jumang kayak ibu jani hari ini. Ya, terima kasih ring Segegong Sanggar Indomaret Jaya. Baju putih. Ah, Pak Mat. Terima kasih, selamat menggambar kembali. Hebat-hebat yang diki do orang watangan disiplin misi meco seduri. Co, akhirnya sukses ngaé bangké. Tapi di tiang naler niki jujur niki nak Sekontong Mas juga mengucapkan bela sungkawa yang mendalam kepada semeton titiang alit-alit yang menjadi korban tali putus niki. Wih, sekéweh nyatuang. Makanya yén orang iraga percaya, nak harus percaya, yén orang sing percaya, kéngkénang sing percaya, karena Bali niki tenget. Kayu gedé sing dadi ganti ben pelinggih, élingang nika. Batu gedé sing dadi ganti ben pelinggih, kayu harus tetap diganti dengan kayu dan batu tetap diganti dengan batu. Inilah konsep iraga di Bali yang percaya dengan tiga ulu rohani, ada yéh, ada kayu, ada batu. Kainanga di pelawatané. Kayu sebagai tapel, batu sebagai permata, yéh sebagai tirta, sehingga inilah yang harus kita jaga. Makanya yéh niki penting, sira yéh nika, nak luh. Maka dalam bahasa Jawa kuno, luh artinya yéh. Yéh nika artinya luh. Asal benar luh puas, pasti meyéh. Misalkan tuh. Makanya yéh pesulin di awaké madan peluh. Asik, yes, oke, oh no, yeah. Oh yeah. Nafsu cang no. Nah, kalau nak yéh itu ada luh, makanya luh tuh yéh ada nak ngaé minuman aja yéh dasarnya loloh, luh, luh artinya. Luh uli di gunung membah ke pasih, madan yéh, yéh tukad. Yéh tu luh, luh uling di gunung ketemu ajak luh uling di pasih, luh-luhan makelo-kelo ke bawah loloan. Nih, maka nak luh nika hebat. Maka jangan pernah mengecewakan seorang wanita, apalagi menduakan seorang wanita kecuali mentigakan, hati-hati. Tapi nak zaman-zaman jani seken nak luh lebih banyak daripada nak muani tu, yén sing ngaliang ben besik, nyén kal nyuang ané luh masisa ni. Makanya harus diperhatikan, diberikan perlindungan yang bagus, perlindungan yang besar, sehingga dia akan merasa sangat bahagia dan nyaman karena kena lindung-lindungnya kita. Mungkin nak jujur, mengurangi. Terima kasih sahabat setiaku. Kau begitu luar biasa. Bangsat. Ini ngudiang nih, koné aja ngorta, cang lah nyama, dijelakoin topél, satu nih lantang. Ini siap, siap, rokok, siap, rokok. Arak-arak, penekang, arak. Oh, santai. Ada botol. Guling kan? Hah? Ya. Janjiang guling, guling satu ternyata. Nah, yang lain, kita nak gitu. Gamelan akan dibungut balik deh. Yé, ada Ari Kakul, terima kasih. Kerja, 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 kerja. Ayo, kerja. Wih, kanggo sing kelat tuh. Nang tompel lan dabdabang. Sira ngulah kedis nah. Ora medekesan, medekesan wayah. Landang Gusti Patugelan. Oh, kacerita sing akhir. Wéh, éh. Éh. Celek malu, celek, celek. Mik 2 hidup. Mik 1B. Mik kuda né. Mik 10. Né, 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 mik cang. Setiap ngigel mai sing dén man mik beneh. Tapi luar biasa. Penataan jadi panggung luar biasa, rapi dan dibatasi begitu indah. Tepuk tangan. Iya. Untuk Sekaa Truna Tri. Apa kena cing orang? Sedana, Sedana Tri. Tri Mandala Utama Yuga. Apa adané? Tri Kaya Parisuda, ya. Eh, Bagus Wirata. Sekaa apa? Sekaa Truna. Tri Upasaksi ya. Widya Tri Sedana. Luar biasa. Juara satu layangan, juara dua ogoh-ogoh di Gianyar. Ayo malu. Ci kan maan juara ogoh-ogoh, tapi adi ko sing milu ci ke lapangan. Oh. Né adané Sekaa Gong Jaya Pangus. Eh, eh, Sekaa Gong aja. Aduh, eh, Hah? Macem-macem. Di belakang tukang gong ada penampakan. Né adané Bagus. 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 Pangus. Bagus Pangus. Bagus Pangus. Meneruskan bagus. Disingkat BP. BB itu apa? BP itu Bagus Pangus. Oh, kadén cang babi becap. BP. Bé, ci serius gitu. Yang minum tuh BP masih. Apa BP? Bungut patuh. Tapi kan luar biasa, jadi rapi jadi coy. Tinggal aja kéné penataannya luar biasa, jadi ke tahun dari ke tahun selalu melalui madan perubahan. Perubahan. Pidan ini mekalo ini penonton jadi besing. Ada. Ini rapi ya nih. Bangké pidan besik jadi bo berkembang biak di dua. Jadi dua. Di dua kayak Pidan tusuk gigi liu. Aja. Padahal dia malah gini, ini, oh, ini. Ya ben betatu betis. Dasar. Pidan man besiap jadi bo mapanggang siapé di kori tuh. Yé, awak ci sing nawang ci seni tuh. Sing seni. Seni dan tuh, Yan. Bukan dia yang kesiap tuh seni lah. Siap seni tuh, nah, dan seni dini gumi Payan tuh awak ben sing ngomong. Payan. Payangan, Pariangan. Oh gitu. Ngomong seken gedé ini. Eh, wéda kapiot. Kalau hebat nih, demen cang. Men, mabayah ada kan demen. Sing itu dasar ngap. Man ngatur rakyat ini jek itu sih hidup Betara. Yén cang dadi wong Gianyar, ngongkon ngigel di gumi Gianyar, 2 hari sing dia ongkos. Bobén orang cang bangga jadi orang Gianyar, gumi Payangan, Parayangan. Deh, omong, ibi ci ngigel di désa ci, ngalih bati. Mesti ngalih bati apa? Ngon hidup. Ini kita dia ngomong timpal. Nah, ini lén antara ngayah dan pekerjaan melian doang ini pekerjaan ngayah bau. Iya. Ih, ajeng Ida Betara, bukti ini jangan tangkil, marau. Udah, Betara ajeng, ci. Di ajeng Ida Betara, bojog. Aduh, Ida Betara bojog nih. Ini barongket, aduh, saya ada barongket. Duh, awak-awak mencik ini linggih luwih kéné pura tu pang nawang ci. Hebat tuh. Iya, hebat. Oh, iya, dija ci ngalih pura jimar kéné. Nyanyi apa nih? Cén. Ini. Jepun. Jepun. Ji, Jumanji juga Jepun, Jepun. Hah? Yang Jepun moné juga udah. Nih? Oh, paling mau ji 1 juta. Macam 1 miliar, ci. Tadi kata nih. Oh, kayak yang tegak umah lagi beli. Apa lagi, ci? Ci. Ngentut ben polon. Om Sri Swaha, Om Sri Swaha. Ci pas ngomong, ci, dija cada ngentut ci awak ci. Sekuntum mawar merah. Bengong beci debo hiasan ini ya. Sing, ngalih pang sing keras buntut ya. Béh, dia sombong ke ci, jani ke ci ngomong ada munafik jadi lemo. Sing munafik. Sebagai seorang laki-laki, jangan pernah kamu malu untuk mengeluarkan entutmu. Karena jika kamu malu mengeluarkan entutmu, maka kamu akan jadi orang lacur. Ini lacur. Karena sing lantut. Karena siap-siaplah kamu akan kena jit kamu ambeien. Makanya nang entut tuh keras ya benar ambeien sih tadi wanci. Oh, gara-gara nang. Iya, makanya di jit entut keluarkan. Begitu. Brengsek. Saya nak paling gini, jangan asal ada yang merangsang itu terjadi pertumbuhan entut dalam pantat. Merangsang ada si sepiting bungut saya. Makanya jani luar biasa, ragana demen ngatur ayah dini nggih. Kéto sih Ida Betara ning melinggo-melinggo riki di kayang pusat désa. Pang kuda raga tiap désa, pura désa, désa. Pusah. Désa. Pusah. Pusah ditu. Benar apa orang cang? Pusah désa orang ci. Ih, tuh pusah désa. Semua, iya tiga, lima aja saya ada nuding, Nen. Nah, nah, percaya. Kéngké jak dua nih. Nah, nah, mulai. Nah, nah, mulai, mulai. Gubuk malu minum obat, nah. Wih, misi nyangkling. Nah, nah. Oh, oh, ada yang beli. Dia nak ngata adik ni mulai. Minum obat dah, nah, bubuk das. Ngalih pura désa. Pura désa. Hebat, luar biasa, raga kéto sih Ida Betara dini, Bang. Oh, Bang Kuda mang ngayah dini. Bang Kuda ngayah dini, bo. Pertama, raga ngayah. Ngiringang Ida Betara. Terus udah lepas. Oh, boleh lepas itu? Ida Betara? Iya maksudnya. Yo. Oh, Ratu Peranda lepas. Oh, gitu. Nah, Ida Betara lepas. Betara cang nyo lepas, cuma ada sing kurung cang. Nah, artinya gitu. Gitu. Godogan cang medebek, jadi empuk pang telu. Mara pang telu, mara inget, jadi payangan nu kudang guru. Jani, cang sing ngajak milu. Cang né ba sing demen, Jai. Cang dong ngorta, ngudiang ci pesu. Karena ci ngorta. Karena cang ngorta, cang sing ada, cang ibu ci, ngudiang ci pesu. Ngudiang ibu ci cang, cang wani bapak, cang. Eh, lu mau cicing nih, boy. Nah, ci kuluk ya, ci. Iya, ci. Ci kuluk ya, ci. Ngerti, ci, jangan ngomong, besi. Cang dong serius ngomong nih. Sedang serius, timpalé sedang serius. Nah, nah, unggul-unggul, nih. Ada sing unggul, cang. Lek-lek, ci, pesu. Ada sing lek-lek, suples, munduk, ya. Sing sedang asik, sedang asik berdebat. Nah, kalau ngomong serius, ci, udah, ci, ngomong tentang pura nih, ngomong tentang membahas pura apa namanya kita pura? Wah, seneng apa, wah, udah siapa pura tuh? Apa? Pura adalah tempat sembahyang agama Hindu. Oh, pura. Pura. Berarti sing dadi sembahyang di balé ya? Sing dadi sembahyang di sanggah? Di natah sing dadi? Dadi. Kemudian di pura kan orang ci. Mana di pura? Sing mangkin nak sembahyang. Lebih spesifik, mau ci ngomong pura itu apa? Pura itu adalah tempat suci agama Hindu, tempat sembahyang masyarakat. Cén tongos paling suci di Bali? Di pura. Di kemah. Di sema. Ya, jelema lengah, ci. Sema orang, ci. Weh. Eh, sema ada motor, ya. Ada nang orang tanah sema, saya dia bawa mulih. Lulun sema, saya dia bawa mulih. Apa tawang, ci? Oh, sema kotor. Kotor. Kotor sema. Hah? Lu ngudiang rehang-rang do ke sema, eh. Karena kotor. Engkén, Bel, setuju, ci? Engkén. Berarti barang kotor, kamu apa, ci? Ya, kenapa? Engkén, udah, udah, udah. Ci, jawab, ci. Udah, ci, masuk, ci. Udah, udah, udah. Mau kasar terus, ci. Di pempatan Pekan Payang, denger ya. Tempat motor, anak, eh. Makanya semua itu tempat sepi dan mesra sekali. Ah, berubah, ci. Busan, ci, orang kotor. Jadi sepi dan mesra. Di mana tempat mesra ada? Di kotornya itu. Kalau kamu sampai kena tempat kotor, pasti mesra. Itu masih ngerti apa? Apa? Eh, apa sih ngomong nih? Semua. Eh, semua ada tempat yang kotor bagi cang, tempat yang kotor, tuh. Nah, angel sing tadi. Nah, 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 cang mau mengakui, tau. Angel sing tadi apa tanah semua ke rumah. Sing tadi apa lulun semua, kan, Ci? Iya. Kita cari suci nih. Nah, ada nak bebainan lantas, bebai bongol gitu, ngudiang ngalih lulun semua, padang semua, ngadan yes semua. Iya, Bang Tawa, benarnya mati ke semua, eh. Tadi gelap, eh. Engkén, sing kanggo aja penjelasan, eh. Sing kanggo, cang adi cang bisa matimpal jak ci, itu nih pikir. Kenapa ci bisa matimpal aja? Karena cang matimpal jak ci. Makanya saling matimpal aja nih. Engkén, sing kanggo aja, saya. Ci lah timpal, eh. Ci yang orta mah. Wah, boleh dunia aja ci yang orta, ci kéngkén ci deh. Weh, men malu sekan kenapa? Semua. Bebayanan. Bebab bongol. Apa? Bebayanan, bongol. Mungkin bebai bongol. Bebai bongol, bisa ngalih ubat ke semua. Karena semua sing ada yang mulih. Eh, luar semua, semua. Apalagi semua sing ada yang mulih. Nying orang ada mulih. Bukti ni natah ada semua. Ya, biar sih, kita ada natah semua, ya. Sing ai, ci. Ngujang nana mari-hari cuma. Karena benar aja di jalan, eh. Caplak, uluk, yo. Betul. Apa? Ada. Saya setuju. Dia di jalan, jadi kok gua ke sini, eh. Dia mau cuma kan ada ngerenguang. Ada, ada. Oh, berarti sing semua dong. Sing. Tongos nanem. Ih, nanem tuh tanah. Oh. Ada di yang anyut tuh tanah. Engké jadi ngentut. Apa tahu? Oh, yén tongos nanem di tanah, eh? Tanah. Oh, berarti yén nak matanem tuh di tanah, eh? Tanah. Oh, ada nanem di yéh, eh? Sing ada. Gila mana? Gila mana itu? Bangkai Titanic tertanam rapi di bawah. Iya, apa sombong sih? Titanic tuh nyén. Titanic tuh ning amah-amah kayu tuh. Tuh Titanic ya, dah, brengsek sih. Under uang ya, kudu amat nih. Cing lah di, cing lah di. Coba payasin cerita sokir patuh. Nah, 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 bang, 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 gitu, gitu, gitu. Nah, makanya nak sema tuh tongos nak ngaben di sema. Nah. Mau tongos nak ngaben, makanya. Berarti kan membakar hal yang bersifat kotor. Ini orang ngaben membakar. Ih, ngaben dalam buku menyatakan ngaben dari ngabuan, ngabuan menjadikan abu. Untuk menjadikan abu itu dasarnya api, kan? Kudu ada api di gumi. Ih, api kuda besik. Wah, lengeh ci melajah agama sekenang, makala ada api tetelu, makala bungut paonaké telu misi api, simbol api tetelu madan geni tri tiga. Eh, geni tri né, geni trian. Rudraksa adané, Ru. Ada agian melengah. Kalau ngedané ci melengah. Belum gitu, waduh. Nih, nah, nih, ini kenapa di sini? Karena disebut kalung. Kenapa disebut kalung? Apa? Anggo di baongé. Yén di lima gelang ada, di batu sing gelang ada. Ini sumpah lah, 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 lah. Melengah. Kenapa ada? Nelik matan ci. Ini daripada sing nelik, ci sing buatnya mata anda ya. Melengah kan. Wah, iya, iya, lo ngabén apa lagi sana? Hah? Telu orang dia pijen apa telu? Nak ngabén di Bali itu ada telu prosesnya dengan tiga api. Makanya sing pembakaran mayat disebut dengan ngabén. Ini ngabén buku punya tangan. Ngabén lah proses pembakaran mayat. Pembakaran mayat. Kemudian ke semua jumah jadi pohon tunjel. Iya. Ah. Masih membakar, makanya ngabén di Bali adalah proses mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung secara Hindu Bali. Itu madan nak ngabén. Makanya ada ngabén mapendem dengan api pertiwi ditanam dia, kemudian sampai memuai dengan tanah menjadi satu. Ngabén, Mas. Ngabén kedua? Ngabén kedua, ngabén dengan api sabuana, dengan ke api sing nganggo sang, nganggo kompor di pertiwi né, ngabén. Ngabén ketiga? Nganggo api surya, makanya selelegang di trunyan, ngabén. Sing ini orang sing ngabén. Sing berarti telu api besar orang sing geni tri gitu. Sabua buana, surya, apa orang sih? Pertiwi. Oh, pertiwi. Emangnya pertiwi itu pesu api? Tapi kudiang masih di tanah. Bukan matanam lu dene. Nyén orang tanam? Cang. Mana ada tanam nyén? Tuh, nyén tanam nih, siapa ya? Bapan ci matanam, bapan cang matanam, bapan. Iya, malu konden matanam. Maksud ci ngomong kan? Tadi ke bapan siapa ci? Orang. Ci ngomong tentang agama, agama ngomong boy. Ke bapan cang Leo. Aku sekalian ci ngomong bapan cang. Sing. Bukan apa di bapannya, eh? Sing. Pelajin aja dulu. Apa? Mana saja tuh? Siap. Mana orang ngabén? Siap. Ini jadi lemah dengan doi. Nengil. Mana orang ngabén? Siap. Meyoi. Nengil. Siap. Si bapak anak kita. Lu saja nang orang tentang pengabénan, yén iya bani orang pengabénan, sinten ngabénan rama dong orta pengabénan. Eh, kak, cecak ngabénan. Ini orang Banjar ngabénan not. Ih, cang urus itu bojok. Oh, betul ada kak joh, cang pekak, cang kumpin, cang oyo, cang kayang bapan, cang jak dua ngabénan, cang ngabénan. Makanya ini ci tuang tentang ngabén, ini sing tahen ci ngabénan bapan ci, dong orta. Ngabénan bapan ci malu. Wah! Itu maksud ci dia, nah? Di bapan ci lagi ngabén ci dia. Mana bapan cang? Udah sekalian ci, ha? Apa sekalian ci urus danang jadi ci ke sobang? Udah danang ci orang ci mati. Lajan mati ci. Bakti ada nama apa sih? Ci bakti, cang ci dia bakti ci. Ci bakti benar sekitar sampah ci. Cang jak dua bakti ada nama. Bukti ini di Kemulan yang cang raman cang bakti ini cang terus. Enci beteng ngejang rama di Kemulan. Bapan cang jak dua mati, bapan ci konden. Ini ben ngomong sih. Sing. Si tengil si bocil ini. Cang berpikir bendan bapan ci mati. Ini cicing gue. Sing, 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 sing. Gitu, sing, gitu, sing, gitu, sing. Dengan pecalang tuh gedé bareng. Sajan bapan ci bo, bapan cang bo. Bang, bo bapan ci. Nah, bapan ci bidan. Oh. Sudah bapan ci ada kunci, bapan ci segar-segar. Nah, kene nanu. Eh, bener belajar manci penyamong, gitu, sejarah penyamong. Oke. Kunci ya dua sing lah bapan, berarti bapan cang kunci bapau. Oh, iya, iya, dua, ya dua sing lah bapau. Bapan cang bapau. Bapan cang bapau. Ah, udah lah penyamong. Ya dua sing lah meme. Mimi cang meme. Mimi cang meme. Ah. Meme malu. Enggen. Kurang singken. Tadi yang ben, ben, kau tuh buat kiri. Ada yang sepiala bergilir kurang cai. Kau nak ketungan. Ci, ini nak cang sing ya, ci. Ih, bungut, ci. Eh, menyamo, menyamo maksudnya. Menyamo, menawang, menyamo, kompan apa di lemau? Oh, nanu, sang kompan. Eh, sang mengigal, iya mengigal, sang mengigal. Jadi segigal. Ih, ci mengigal? Bau. Nah, ci, Bu. Bu. Nah. Ini sekegong, bagus, bangus, menawang, ci. Bu, bagus, ben bangus. Sing, bangus. Yang siap-siap. Nggih, mangkin. Mangkin gini. Nah, gini. Ini ketuané, ini ketuané, ini. BP. Apa? Basang pipi. Iya. Iya. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Satu botol ya. Iya, iya, iya. Lonceng, lonceng, lonceng. Jadi aku nas ting segegong. Bagus. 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 Eh? Ini. Oke, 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 oke. Eh, nang ingat-ingat nang gending polong. Bek mara kalau menggamal mara kali. Pak Oles ada itu. Pak Oles. Mara kali gending. Daripada penabuh Pak Oles terus oles-oles. Mari, sampai. Ini. Ayo. Kerja, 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 kerja. Bungut apa balik? Nah, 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 nah. Benar nih gending isiné. Cai, cai, soké. Cai, soké. Dong dingehanmu, munyi cangé. Cai sokir. Dong dingehanmu, munyi cangé. Yén, yén. Wis sekene. Dore ra dore. Dong dap dapang sokir. Ngrejih yang bakti. Iya, bahasa apa sih? Luar biasa, demen, demen, demen. Sakit ningali. Oh iya, tawa bocor ini. Ayo, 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 ayo. Sing, ayo, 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 ayo. Hei, hei, Gus, Gus, tuh mato sendal ban. Yo, dasar yo, Mang. Wé, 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 wé. Eh, ayo ya. Dah, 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 bengkung aja tuh. Wé. Gek, kasih taunya adiknya muda. Ya, Gek, ya. Kalau ndak nanti kamu tak cium nanti. Ini sakit mata aku ini. Jangan ketawa begitu nanti. Serius ini. Serius ini ya, nanti beli mata satu kem. Iya, ayo, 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 ayo. Apa tolih ci? Adi mbok dolih cai. Ajan daripada sing dolih, Pak ngelah mata, sing dolih iki. Itu aja, dan kenapa kita beri mata? Karena kita harus bisa melihat. Adi lantang ci dadine di. Metakon mesin, liu ci jawab ci. Bangun engkel. Lelo, lelo, lelo. Ini lu, boy. Kenyal bunga di beci. Apa sing tawang ci? Ci wak sing nawang ngerti seni, tengil kan ci. Mun sing ngerti seni ngujang ajak ci cang. Iya. Karena sing ngerti, makanya ajak banyak ngerti. Ini jadi cang sing ngerti, sing ajak ci. Ajak, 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 ajak. Yen cang sing ajak ci. Ih, kengken mari ajak, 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 ajak mana? Babakat mémén. Ajak, ajak mémén. Apa ajak, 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 ajak bungut ci. Apa gene ci dah? Ajak, ajak méméné abang bakat panakné. Ajak, ajak panakné bakang bapat embokné. Ajak, ajak embokné abang bakat bin cepok. Ajak, ajak. Mana? Pelajin, Bu, agama, pelajin, Bu. Agama? Apa agama tu? Apa agama? Apa agama tu? A, dia tidak. Gam, dia genggaman. A itu tidak. Gam itu adalah gambaran. Sing ngawang ci masih. Apa cara ci? Agama tu artinya ageman. Oh, ageman. Ageman pegangan hidup iraga. Agem. Nah, tu bahwa kaya yen buk ini agem ci berarti ci penari. Penari. Agama ci megama penari. Oh. Yen kene agem ci, agem ci tukang opak, berarti agama ci dengkak-dengkik. Oh, kemo dasar. Oh, karena agama itu kalau lihat dari suku kata agam, a, adanya tidak, gam, ada sesuatu, adanya pergi, sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut dengan agama, itulah yang menjadi cikal. Apa yang menyebutkan bahwa itu adalah agama? Apa yang mana anu nih, unsur nih? Lima. Apa? Karena pepidan agama, sekonen ada agama di pertiwi ini, ada madan kepercayaan, makanya hidup beragama tu uli pidan mulai. Enggak dong. Uli pidan. Uling manusia mengenal pola menetap, pidan berpindah-pindah, madan nomaden sing mengenal agama. Oh, gitu. Sing. Ada mengenal agama mulai menetap ngoyong di carike, mulai ya bercocok tanam. Hah? Itu mulai takut ane ken ujan, ujan. Jejeh ken ane madan krebek, jejeh ken bikul, jejeh ken angin. Itulah mulai muncul yang percaya akan angin, yang kuasa akan angin. Itulah muncul adanya kepercayaan. Kepercayaan? Iya, itu malah udah sebuah peragal. Ngae hasil bumi makejang, hah? Mentik padine, mebuah padine kanti mati. Iya. Ngae tongos makelo-makelo dadi tempat suci. Oh. Nyen kang ngaturang nih, nyen kang milih penglingsir, penglingsir disebut orang suci. Kengken carane pangingan, catet dalam buku, dia buatlah kitab suci. Bin pidan ngaturang, pilih harine makalah adan hari suci. Gitu nak magama. Dong ada syarat dari sebuah agama. Memiliki orang suci, memiliki kitab suci, memiliki tempat suci, memiliki hari suci. Oh, tepat. Oh. Agama, agama. Agama. Makanya iraga di Bali itu selalu bentuk bangunannya merepat. Merepat, eh? Iya, merepat konsep agama itu konsep di dasar. Di dasar. Dini tongos. Oh, dini ya, Pak, eh? Oh, makanya simbol agama ini tuh telu, segitiga, segi empat, bunter. Masa sih dong? Segitiga beten. Oh, dia orang gitu. Iya, sing cukcuk, mesegah, mecaru apa dasar? Apa? Dasarnya oyongan. Apa? Segitiga mesegah mecaru. Oh? Segitiga. Segitiga. Oh, segi empat, medur, ceper, ratkat. Oh, segitiga beten. Beten, makanya bentuk cawetnya segitiga, beten tongosnya. Oh, ini simbol dasar. Simbol dasar mulang pekelem menem pedagingan dinian. Asalnya konsepnya bur buah suah, asalnya bangun jok geburan bumi. Mara mau buah gitu. Ah. Oh, dia mau suah, dia bukan suah. Halo, ya. Halo, nah ilmu cocoklogi tuh. Mesti percaya karena cising tuh. Iya, di gambar aja ada segitiga. Kecek. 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 Makanya ngejang kecek di muka. Ah. Di muka. Makanya ngejang kecek di belakang, di muka. Misi penyu, bedawang nala. Hah? Engis nepuk kecek, misi jerapah, pecel lele, ten. Oh, sing. Ngempet kecek. Oh, simbol dasar. Dasar. Iya, yang di Banten, eh? Yen di Banten ini kat-kat, di gamelane gangsa, ngedig, menek turun, nekep ke samping, vertikal, horizontal, simbol tapak dara. Iya, di manusia? Baju. Oh, baju. Oh, segi empat. Makanya nak lolo bilang misi dini angkin. Angkin. Nah, jadi kan sing. Iya, nyonyo ning leber, foto tekepe. Hah? Saru-saru tuh. Ya kadang-kadang bangun, kadang-kadang bisa bin tekepe. Kadang kala ngenjuh nyeni kene beluluh. Padahal betolih jadi sing bangun. Begitu bangun kamu tolih sing dadi. Karena urin mulih ini langsung. Apa? Bang Manulih. Apa ortang? Apa dia ortang ji? Padahal Tedeng né, Cang, tapi tekap né. Tak curin mulih né. Kemudian? Curin mulih. Mulih apa? Mulih né tekap itu. Iya, Mang. Tuh, tuh bang apa sing tuh kan gak senang kan. Awak ji. Hotel nih, sing tadi beli ya. Segi empat nih. Segi empat. Oh iya, di bundar, San. Di banten ada daksina isiné soroh bunter. Ada di bundar? Nyuh, pangi, tingkih, taluh misi pis bolong. Pis bolong. Oh. Oh iya, di manu gamelan. Di gamelan gong, makanya paling tegeh ya. Oh, gong paling tegeh. Yang di manusa? Nas. Oh, nasé berdua. Paling muda apa betén? Ada gitu? Di betén nas keléng adané. Makanya ditu penting raga udah né madan nyuciang. Nyuciang. Cara jani liu nang ibu-ibu tiang nunas ping banget nggih. Sampun mangkin nganggé kembang rampé masumba. Sering kan, Bang? Kembang rampé masumba nih. Oh. Jani liu nanggo kembang rampé masumba né gadang-gadang né luung iya jegég. Jegég. Né walau takutné kéngkén. Mani jero mangku udah sing ambil. Ambil ane anu udah genah di tirta, tirta gadang, tunas jadi jauhnya, sakit basah, orang mangku bisa ngeliat. Oh, cara sirup merajan ada nih gadang itu tuh. Merajan. Ini minum-minum. Marjan, merajan. Makanya gitu tirta gadang, orang mangku bisa ngeliat gitu. Cuma jangan mangku pengen enak ngutah désa. Oh, dia bisa gitu. Ini kak. Bisa ngeliat? Kak mangku teken kan abo 98 umurnya. Hah? Giginya buat hilang nih. Masang gigi palsu. Mana gitu? Sing inang. Ini parah. Parah. Ya, ya, mabakti malu ya. Jani kang ngaturang bakti. Oh? Nah, giginé ogel, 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 ogel. Oh, neng nggih mabakti, mabakti. Mama Tirta yan, Tirta. Wah, luk ulung begiginé. Itu ulung. Di sangkuné. Oh, gitu. Dat mangku jegab barak Tirta. Aduh. Ya, ya, ya. Mai ngalih margiang wangsa pada Ida Betara mapica mirah delima. Wah, désa nunas gros, gros, gros minjekné begitu. Inggih mangkin ngiring muspa puyung malih pisan. Wah, dewa sok. Inggih to. Paling ada giginé. Inggih, Kak. Oh, gigin Kak ijo nih hilang. Paling alih adésa, paling alih. Wah, berpikir cang kuang di sangku ini ulung sajan di sangku kenyir gini dah dua. Begitu. Kak, Kak, ini gigi karo. Berarti gigin Kak tunas ya maro. Langsung cang mak menawa krama sané wau ten mirah delima nika gigin mangku. Adésa ngutah tuh. Makanya hati-hati. Benar. Cara jani ini contoh nih cang orang jelék coba didi. Iya, dong. Ukuran zaman tugas di Banjar, ini ngai canang 400. Benar. Mau jani naning canang adina keranjang. Ada keranjang. Bu ada keranjang apa ke Banjar? Ya dot pertengah Banjar, ujan bales. Mantel sing apa? Keranjang sing apa? Sajeng sing apa? Ya. Jani bu kéngkén ujan aja meket di Banjar, melaib ke rumah Banjar. Lagi melaib. Ukuran cang jenengné gadang keukut. Kadéna kolor ijo. Agar sing uling kelod kok kadéna Roro Kidal. Roro Kidul kena gitu naik. Maksudnya. Tapi yang ci omong-omong mangku cang lah pengalaman menarik. Iya. Cuma aja ada kangku kejor dan nih. Oh, ini lo rumah tuh. Ah, dia yang sebut lano sih. Nang bilang mulu gitu. Tadi kan? Yén mangku-mangku pidan mulu mangku jani bener incang ngantep ten semut lano. Maksud ci? Mesarung kan. Ah, hati gitu ngap. Iya nak kok di tulang ekor kanti kesong jedo. Kesong jit. Dia ngomong seken nih, Hah? Kanti kesong jit disebut dengan keluwung pertiwi ngalih kekuatan uli di tanah. Ada gitu? Makanya nih cinten mau bungkus nih. Tadi gitu? Ngalih keluwung geni. Hah? Nih ngambil api surya pang siwa dua nih pang neket pang ngatep ngajak ané madan song ané badan. Yan to percaya cang ngap, masalahné sing ditu. Masalahnya apa? Cuma cang yan mangku teh ngantep sing dét di tanah sing nak dhuwur plangkané. Oh, di plangkané. Jadi plangkané galaré gedé-gedé, tikeh sing misi. Mémé, ratu. Jadi ngayam kanggo kejor. Oh, gitu-gitu terus. Rawan. Cang berpikir nak kéngkén kanggo punapi niki. Siap, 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 yang manja siap. Niki siap kanggo. Sing, sing, siap, siap. Terus kéné, kéngkén siap, niki siap. Sing, sing, siap. Ternyata betén plangkané siap kéné. Tol. Tol, uling tuni blimbing kanggo mlonos. Sing mlonos. Kéngkén. Los adané. Cuma cang ada. Tol. Cuma cang masih ada. Tol. Cuma cang ada. Membayangkan tuh. Bener kéné aku itu. Yén jumah ci kan. Kita bakal mangku kan. Cara odalan tuh, Bro. Odalan. Kéné, Bu. Angku ampun anu muput gitu. Gitu. Biasa nunas tirta banyak. Itu mau pamit lah rasanya. Bener kéngkén ya. Kangku ireng kayaknya masih budal riyen. Bener tuh kéngkén. Sana engken kan biasa-biasa kan. Ini masalahnya. Masih ada masalah. Iya. Apa kecandu sejaling ortan ci. Ci mangku satu ang ci lemah. Yen mangku satu menang mula gitu kenyataane. Anu. Makanya Padahal dini kenapa jang nyanduang mangku, raga harus ngajiang mangku. Kadang kala raga nyampah né madan sang paraga suci. Mangku lambat dengke ci bo. Ku, enggak ku. Melambat je ku. Pejabat mani teka 16 bang ji belaganjur. Ané paling jelas jumah sangé ada pejabat teka misi yél-yél kan. Yél-yél kan. Orang mana nas? Hidup Padé, hidup Padé, Betarané rauh warga sari sing nyak. Oh gitu. Liu belaganjur. Ada jelek gitu belaganjur sih. Sehingga kada busan. Eh, belaganjur di Taban. Di Taban tuh beluung tuh. Apa? Makanya ditu Betara liu kiap. Belaganjur gitu. Pak do, pak do, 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 kadek, kadek, do. Ceng, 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 ceng. Jeng, jeng. Kenapa Betara? Jeng, jeng, jeng. Nada nafsu. Celeng mau goreng deh, celeng mau goreng. Ini nih ngaji macam jreng, Sing munyin belaganjur ngaé cang bengong. Apa? Nyén ngentut info. Tuh ngaé cang bengong. Jeng, jeng, pret, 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 pret. Dingeh cang kok tuh. Baunya begitu menyengat. Aduh, Ci. Parah cang, cuma cang arah rungu, Ci. Ci, Ci fitnah. Ci, ya. Eh, ci fitnah, ci jadwal. Eh, fitnah. Kéné ci Amalia sebenarnya. Ratu Betara sesuunan titiang iriki. Sudah, sudah. Angkala cara jani, apa ngawin boné kadén ci ulian sang ngentut? Kenapa dong? Iya. Ulian gumi risep. Kerupuk nih. Iya, ci sing nawang. Ternyata. Walu-walu nateng dirah ngalih kanti madan Wirada Sungsang, ngutus ané madan sisian ira menyahan gumi dini pang tawang ci. Ada masalah apa lan pidan Wirada Sungsang? Sing ngerti. Ulian Ratna mangalih kawangsul ané madan ke gumi dirah sing payu wang rabi dini di Erlangga. Tuh, ngranang pedih. Oh. Tuh, né boné tangarin jani, karena apa? Karena yang kanti guminé uwuh, guminé benyah. Unduk tuh, cang kok ngerti. Jani, misi celuluk, celuluk ngentut apa sing? Pang menang jani apa ini? Sing ngorta, mara cang ngentut, cang bo ngresep tuh, meresap sampai kubun-ubun bo ngentut sih. Mau jago-jago nih. Celuluk apa pingsan? Ngadeg ngentut. Jani, jani Gusti Patih. Oh, kéto nih. Oh, mapan suba galak. Lan, lan, lan. Masih anu, lantas dulu. Oh, kéto, oh, kéto. Lan, lan, jani Gusti Patih. Wah. Nah, ya kéto. Kegancangan pajalané, petandra saksana. Gusti Patih. Ini kerang. Angkil dari Gusti Patih, sugra, sugra titiang Gusti Patih, terus, terus, terus. Tunda, tunda, tunda. Durus pawungu, pawungu Gusti Patih. Duaning becik jagat niki, yén tan palungguh Gusti Patih. Nepasin wacara niki tan prida puput sapunika. Durus. Durus. Medal, medal palungguh Gusti Patih. Tuas kawijayan sira kalian patih Mangaran. Tuas kuala. Titiang. Ayo, pingan iku nunaning kalian. Ri kapan wiang titiang tuna sayaga ngiring minakadi sapamargan Gusti Patih. Apa perayaan ira Gusti kalian? Inggih, inggih, durus. Nuwun sangaraksana kunang raja. Ri sampun kawéntenan palungguh Gusti Patih ngrangsuk kawéntenan busana. Oh, Nggih, nggih. Tansah adi sira Sang Hyang Kalan. Kénkén ja luir Sang Hyang Kalantaka. Lurus, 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 medal, medal. Titiang, titiang. Medal-medal itu, Dik. Syukur yang itu. Coba deh. Kéné. Suwung no. Yan kapilih dadi. Kira di apa? Cang nyerap idané. Udah sibuk udah. Oh. Itu besuno. Iya. Iya. Adi sing orang teh pesu dini ni. Orang kada ditu teh pesu. Teh, teh. Teh, teh. Ngiring Gusti Patih, teh, teh. Tegak. Ajan, Gus. Itu soalnya. Eh, Cimaja tuh. Nyén Gus anjing. Jelema. Wah. Tegas, tegas. Inggih, ya. Lah, kali pancing. Inggih, inggih. Nggih.